Ӟечбуресь, Оляос, Валяос, Таняос. Умоесь, Александръёс, Алексейёс, Дмитрийёс. Чырткемесь, Индираос, Олимпиадаос, Майяос, ну, кыӵе гинэ пӧртэмесь нимъёсмы ӧвӧл ведь, но тӥледлы туннэ салам милесьтым куинь Светъёслэсь. Кызьы ниманы яра яке уг яра нылпиез, та сярысь катчектосэз али эскеро Россиысь Кун Думаын. Нимъёс, соослэн улонамы юрттэмзы яке кыӵе ке но могӟетъёс кылдытэмзы сярысь вераськоно кариськимы ми но туннэ. Юрттэм сярысь верано ке, тодэ лыктэ Аня нимо, Аня ним. Таӵе нимын кырӟан юрттӥз вормисе потыны кылем арын «Элькуновидение» конкурсын Пурга пиослы. Та кырӟан вордӥсен ик кутском. Бадӟым тау! Нимызъя даныз. Нимыз но, даныз но ӧвӧл. Яке шуо на эшшо, адямилэн кулэм бераз нимыз кыле, нош гондырлэн куэз. Сыӵе визьмо веранъёс вань калыкын. Зэмзэ но, азьло вашкалаосмы туж нимез чакласа тырылӥзы. Инкуазь шоры учкылӥзы. Тани шуом, лымыя ке — Лымаш, зоре ке — Зорай ним понылӥзы. Нош Культобей ни кузы пиналзы, нылзы вордӥське ке, Культобей шуылӥзы. Туннэ валамон ни, нокин но сыӵе, а кин тодэ, может, поноз но. Но шер адями сыӵе ним сётоз дыр, туж тумошо кылӥське со асьме вакытэ. О, ведь укатано тани Игнатий Гавриловлэн «Сюан» пьесаысьтыз героиняез тодэ ваёно ке. Нылпиослы кусо ним но тырылӥллям, со вордске ке турнан вакытэ, шуом. Ну, уг тодӥськы, Туала вакытэ сыӵе ним серемгес кылӥське, ведь мон аслам нылпиелы номырин но сыӵе ним ӧй понысал. Нош вашкалаос пиналъёсы висись луылӥзы ке, кулыло ке вал, угзы бӧрсьы, трос нылпи вайыны уг вал. Ну вот кык нимын но нуллылӥзы, ветлылӥзы пиналъёсы, малы ке шуоно, кыкетӥ нимыз утись ним луэ вал. Тылобурдо, пӧйшур, будос нимъёсты тырылӥзы, ведь Койык, Дыдык, Ӵана, Зангари, Италмас. Ну, трос сыӵе нимъёс. Зэмзэ ке верано, туала но вакытэ чебер кылӥське кадь. Мукет калыкъёс но вераны быгатысалзы. Тани кусоез но шуиськод но, а мар со сыӵе таӵеез кадь кусо? Ну, уд сыӵе мудрон ним. Асьмеос тодӥськом, мар со сыӵе кусо. Кусо, ну, кусозэ син азе пуктоно ӧвӧл ке. А тани мен герӟано ке. Ярам, Кусо Петрович. Азьло тани. Бон. Азьло Кусо Петрович, а тани асьмелэн азяз уло, Микаль Кусо шуом. Озьы, яке Петыр Кусо шуом. Удмуртъёс сямен верано. А татын Кусо Петрович, Кусо Михайлович, яке Культобей Витальевна. Италмас Васильевна но ӟеч кутскылӥське. Италмас Сергеевна. Италмас Петровна. Петровна умойгес. Италмас Сергеевна. С но, С букваосыз куараосыз мед кадь на ӵош. Кызьы ке но чузъяськозы чебер. Ним антэм ӧвӧл, одӥг кылын вераса, вашкала нимъёсын. Ну, зэмзэ но, соин ик асьмелэн урамъёстымы но, шуом, вылъёстымы бызьыло ини дыр Зангарикъёс, Италмасъёс, писпуын уг пуко, коркан пуко, Юрмегъёс, Вислегъёс. Тани али возьматоно геройёсмы но туж малпаськыса нимъёс тыриллям пиналъёссылы. Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Агафья Александровна но Виктор Николаевич Семёновъёс ӝыны даурзэс ӵош уло ини. Ог-огзэс мукет сямен уг но адӟо. Нимзы сярысь мар гороскоп вера, тупа луо-а, уг-а, но кутскемзы ӧвӧл. Фамилизы пумысен гинэ малпаськемзы вань. Мынам Виктор ке, мынам пиналъёсы Викторов луыны кулэ. Чей ты сын, ӟучъёс юамъя, Викторов сын, Иванов сын шуса, озьы ӟучъёс верасько ке вал, уло озьы-а, мар-а, милям тани аслам мемея Дмитриевъёс вылӥллям, Дмитрийлэн Семён пиез Семёновъёс луыса кошкиллям, вот тӥни озьы атай ним бордысь фамилия потылылэ вылэм. Интернет вотэсын нимъёслэн пуштроссы пӧртэм сямен валэктэмын. Агафья нимез берыкто ӟеч, визьмо, кышномурт шуыса. Небыт сюлэмо, лякыт сямо, умой анай но кузпал. Котькыӵе ужлы дышись, сюлэм шунытэныз ас бордаз кыскись. Ваньмыз тупа Агафья Александровналы но. Адямиослы верасько, куддыръя Терентий Семёнович Мальцевен шуыса. Со тоже ук, нокыӵе но образование, начальный класс гинэ образованиез вал, о ведь. Но олокытын но со академиосын академик вал, о ведь. Со мынам Гафи тани тоже тросэз высшее образованиен адямиос со лэсьтэм ужзэ лэсьтыны уз быгатэ. Со ачиз дышетске, и сяська будэтон бордын но, мае ке адӟиз ке, кытысь ке, кин ке мар ке ужа ке, отын но дышетске со. Марым гинэ ӧвӧл ук со дышетскон, букваосыз тодон да мар, сыӵе странаосыз тодон. Аслэсьтыд, кызьы ай, улон интыдэ, котырдэ тодыны кулэ больше. Со, шуисько мон, пудо першал но ӧвӧл но, пудо першал карыса но сое утчалляло соседъёс. Отчы но, татчы но ветлэ со, пудо першал луыса но. Адямилы но укол пуктыны быгатоз, дӥсьтэ. В общем, котьмарлы ачиз дышетске со. И тӥни депутат но луиз, политик но. Агафья Александровналэн анай-атаез гуртысьтызы нырысетӥ дышетӥсьёслы синмаськыса нылзылы ним сётӥллям. Ӵапак со но Агафья Александровна вылэм. Оло, дышетӥсь пе луоз шуыса. Но ӧз кылды, со понна кузпалыз дышетӥсь луиз. Быдэс улонзэ ачиз но кышномурт весь дышетскыса улэ. Берло дыре садазы олокыӵе пӧртэм будосъёс мерттэ, куиське, 15 нунокезлы зарни песянай луэ. Нош асьсэлэн вить нылпизы спортсменъёслэсь нимъёссэс нулло. Оля, Коля, Толя, Сергей, Таня. Ваньмыз спортсменъёслэн нимъёссэс. Галина Кулакова олимпиадаын выступать каре ке вал, собере Гафилэн тани мамаез, мемеез ини, мемей, мемей шуисько. Мемеез олимпиада тоже гожтэмын вал, о ведь. И в аккурат олимпиада, олимпийской аре вордскиз, Озьы ик олимпиада поном ини. Оля шуиськом, олимпиада нимыз. Николай Бажуков, Анатолий Шмигун, чисто. Олямы Ольга Корбут шуэ вал ассэ. Озьы но шуэ вал. Нылпиоссы зэмзэ но спортсменъёслэсь нимъёссэс юнме уг нулло. Ваньзы ик спорт удысын тодмо луо. Колязы, кылсярысь, гурт шудонъёсын гиря ӝутъёнъя 23 пол чемпион нимез басьтӥз ни. Озьыен, анай-атаен малпаса сётэм ним адямилэн улон сюресаз сӥзён луыса кадь кыле. Нимъёслэсь адямилы азинлыко луыны юрттэмзы сярысь эскеронъёс нуизы но трос гинэ ӧнерчиос. Тани огез соос пӧлысь психологияя профессор Борис Хигер, солэн нимыз ӟеч тодмо та ӧрын. Солэн трос гинэ книгаосыз но потӥзы, тани «Власть имени», «Имя и профессия», «Имя и счастье в семье» но мукет. Эскеронъёсыз вылэ пукиськыса, автор пыр-поч эскере котькуд нимлэсь адямилэн улоназ инты басьтэмзэ. Соин ик ӵектэ анай-атайёслы но туж валаса но туж мур малпаськыса пиналъёссылы ним сётыны. Ну, зэмзэ но, тани ӟуч культураын но чаклазы ведь дун сьӧлыктэм адямиослэсь нимъёссэс. И именины шуиськом. Ну, куддыръя тырылӥзы нимъёс, ну, кызьы шуо, музыкальной кылӥськемез понна, крезьгуро кылӥськемез понна. Кылсярысь, Кристина, Святослав, ну, сыӵе пӧртэм мукет нимъёс понылӥзы. Туннэ милям куномылэн но нимыз туж аспӧртэм но тунсыко, сое нималлям Герцен. Со но нимзэ данъя озьы ик асьмелы тодмо философ, гожъясь Герцен сямен ик. Со туж тодмо тодосчи, гурт тодос наукаосъя кандидат, тодмо агроном Герцен Петрович Дзюин. Ӟечбуресь, Герцен Петрович. Ӟечбуресь. Умоесь. Ӟечбуресь. Вот, адямилэсь нимзэ быдэсак верало ке, юан кылдэ, кызьы меда пичи дыръяз сое нимало вылэм шуыса? Мынам нимыным туж секыт малпанъёс, буре ваёнъёс вань. Малы ке шуоно, ну, азьло ик, наверно, вераны кулэ мамае, атае сярысь. Ну, мон вордскемын Карасовай ёросысь, Карасовай ёрос вал ук азьло. Вот, вордскемын 1935-тӥ арын. Вот. Глазов палан со. Озьы, озьы. И соку со калык трос вал гуртъёсын, Кортыш гурт, Кортыш пи, Кортыш гурт, али верало Кортышево шуыса. Со деревняын туж ичи ни али, около 10 коркаос вань на, со сяна, наверное, ӧвӧл ни. Соку бадӟым вал-а тӥ пичи дыръя? Соку бадӟым вал азьло, ну, вераны кулэ, мон атайме тять шуылӥ, мыным со лякытгес. Мамае тяте, вот озьы вераськылӥмы ми. Вот. Тяте вералляз вал, 90, 100 коркаос вал отын шуыса. Ну, собере пожар ортчем отын, 30, где-то 30 коркаос жуаллямзы, сутскиллямзы, собере со ичигес луэм ни. Вот. А малы вераны кулэ, что сыӵе секыт малпанъёс мынам кылдо. Верано ке тяте сярысь, со 1894-тӥ арын вордскемын вал. И 1914-тӥ арын Первой мировой войнае басьтӥзы сое. Лыктэм бераз, значит, гражданская война кутскиз, 1918-тӥ арын со Глазове, Глазов каре ачиз мынӥз но Красной гвардие пырем со отчы. Вот. Ну, и Красной гвардиын, вот, ми тодӥськом ук, что, ваньмыз тодӥськом, что Колчаклэн армиез уйласянь лыктыса Удмуртие вуиз шуыса. Вот. Ожмаськыны кутскизы Удмуртиын, вот, Глазов котырын тоже солэн армиез вуэм, милям деревняын, Кортыш гуртын, тоже солэн армиез, значит, вал. Быдэс ар ӵоже со Колчаклэсь армизэ Иркутск город доры, Иркутск городозь уллязы соосты. Вот. Ну, солэн вал, кивалтӥз со отделениен, взводэн кивалтэм, командир луыса, собере ротаен кивалтыса, значит, ожмаськыса улэм. Ну, гражданской война ортчем бере, Колчакез отчы вуттэм бере, Блюхерлэсь дивизизэ, а со Блюхерлэн дивизиез со вал, Блюхерлэсь дивизизэ Южный фронтэ перебросить карыллямзы, келяллямзы. Южный со Деникинэн отын ожмаськыны. Вот. Перекоп плацдарм азьын со шеде контузие, юн зол контузие шеде. Бертыкуз, значит, опять Махно бандалэн киулаз шеде. Вот. Отысь со кызьы ке мозме, солэн вераськонэз туж, мон трос уг вераськы со сярысь. Собере вуэм бераз, гуртэ вуэм бераз уже вот коллективизация, гуртаз вуэ но, коркаез но солэн ӧвӧл, мамез но, тятез но кулэмын ини, вот, корка лэсьтыны кутске, коллективизация ӧдъя, ужаны кутске сое, коллективизация уж дурысен, район ёросын со ужаны кутске, сельскохозяйственной управление шуом, ачимес сямен кызьы вераськиськом, или нарсудын ужа. И вот одӥг пол солэн эшез, тодмоез, народный судья, Карсувай ёросысь Глазове мынэ, валэн мынэ соос, кык пияшъёсыз солэн вал вылэм. Огез бадӟымгес, огез совсем пичи гинэ. Ну, маме соос азбаре потӥллям шудыны, вот, и юа: «Кызьы бен тӥляд нимъёсты?» — шуса юа. Но пичиез, туж пичиез уг вераськы, пе, одӥг но. А бадӟымезгес шуэ: «Монэ, пе, — шуэ, — Игорь, Игорь, значит, а таизлэн кызьы нимыз?» «Герцен, пе, солэн нимыз». Нош маме шуэ: «Кызьы, кызьы?» «Герцен солэн нимыз», — шуэ. Я, пе, ещё вера на, пе, маке ваклайтӥськы. «Герцен», — шуса вера опять соиз. Таре маме секыто вылэм, монэн как раз секыто вылэм, со малпам. Если, пе, пи ке вордскиз, Герцен нимо пукто. А малы со ой шуэм Герцен нимало шуса? Мамелэн 10 вордскем, 10 пиналъёсыз вордскем. 10 пӧлысь мон одӥг гинэ, одӥг гинэ кулымтэез, ваньмыз кулэмын. И вот малы мон верай, вот гражданской война но сярысь шуса. Гражданской война дыръя мамелэн со быземын вал мукет муртлы. Солэн, значит, картэз бырыны шедем, и белойёс пырыса, мамме жугыны кутскиллямзы плёткаен. И кык пиналъёсыз, огез кияз вал, огез юбка бордын кутскемын вылэм. Ну, белойёс самовар, пе, шедьтӥзы, бадӟым самовар вал но, сое кутӥллям но, соосын сое басьтыны кутскиллям. Маме уг лэзьы. И вот сое, соку мамаме плёткаен жугыны кутскиллям, 10 пол тыбыраз плёткаен сутӥллям. А пиналъёс, соос пичи пиналъёс, юн кышкаллямзы, кышкакузы юн черекъяськиллям, и собере соос кулӥллям. Со стресс луэм соослэн, а? Стресс луыса кулӥллям. Собере со мамелэн тӥни уже мынам тяте вордскем, то есть армиысь лыктэмын ни, вот, гражданской война бере лыктэмын, соос тодматско, и вот опять пиналъёсыз вордско, куло, пиналъёс вордско, куло. Вить мурт вордско, куло, куло. Значит, ну, мон одӥгзэ гинэ тодӥсько, мон укмысэтӥез. Мон бере одӥг мынам сестрае вал на. Вот, а монлэсь азьло, кык ар азьло мынэсьтым вордскемын вал Саша. Но мон соин пумиськыллиськем, но мон уг тодӥськы. Со куинь арес вылэм, но опять кулэм. А мыным одӥг арес гинэ вылэм. Вот. И мон скарлатинаен висьыны ӧдъяськем. А со заразиться кариськем. Заразиться кариськем но больницаын ӧвӧл быгатӥллям сое лечить карыны. Со опять кулэм. Ой, и тӥни ой со, юн секыт сыӵе со марым. Со оло малпаз дыр, кыӵе ке но мудрон ним сётыса, алдало, утё шуса. Вот, вордскиз ке, Герцен ним понӥ ке, дак, может, пе, улоз. Вот, ой, со шуэм. Мукет калыклэсь пӧртэм ним мед луоз шуса. Пӧртэм ним. Табере тяте тоже Не рад луэмен уг ни со сыӵе улонэн, туж урод сыӵе улон луэмен. Одӥг деревняын, кыдёкын ик ӧвӧл, Коротай деревня отын вань. Пересь одӥг мурт картаен куштылэ вылэм карта, и гадать карыны. И мынам тятяе обращаться кариськем, солэн, со шуэм: одӥгзэ, пе, вордод, со сяна, пе, уд ворды, но туж, пе, секытэн вордод. Вот. И тӥни озьы ик луэм, одӥгез мон кулымтэ, тӥни, а мынам сестрае опять мынам мамае ик ним солы понэм. Энисса. Энисса. А вот вал нимъёс Инесса вал. Инесса, милям ик тодмоос вал сыӵе Инесса. А со шуэм, а мон, пе, солы нимало, ним пукто Энисса шуса, удмурт сяменгес, пе, мед луоз, лякытгес, пе, вераськыны мед луоз, вераны мед луоз шуса. Вот Энисса шуса. Ну, тӥни одӥг арес гинэ луиз но, со кулӥз дизентериен, дизентерия луыса кулӥз. И туж мон зердасько, конечно, кӧня улӥсько ни, вот, 82 ар ӵоже улӥсько ни но, пересьёс азьло шуылӥзы: кызьы, кыӵе мар улӥськод, пе, но, дуннеез, пе, пожаса улӥсько, шуылӥзы пересьёс. А, дуннеез саптасько, шуо. Мон но озьы ик, 82 ар уже дуннеез пожаса улӥсько, вот, огням. Ну, ӧвӧл, тӥ бадӟым уж нуиды ук со агрономиез азинтонын, соин ик пожам ӧвӧл со чик но, тӥ югдытӥсь шуыны луоз. Югдытӥсь собере, тани зэм но, анай-атаезлэсь кызьы ке но вот выжызэ азьланьтӥсь. Ну, озьы ке, может, озьы, да, трос шуг, оло кин монэ вордэ, оло кин монэ возе. Трос пол мон шедьылӥ сыӵе шугъёсы, юн трос пол шедьылӥ. Вот лыдъяй ни мон со 11 пол-а, ваньмыз соосын можно вал кулыны, бырыны, кызьы ке но, маке но, значит, кин ке но возе монэ. Ангел-хранительды юн уске, возе тӥледыз, уте. Кин ке но возе. Герцен. Ага. Обмануть судьбу шуон вань ук, ведь озьы анаезлэн кызьы ке но мылкыдыз оло. А мынам мамае ним поныкуз со одӥг но уг тод вал, кин со Герцен шуса. Одӥг но уг тод вал. Но собере тӥни милям чыжы-выжыосын кык ним ещё понэмын вал, ну, мынэсьтым нимме соос поныллям ни соос. Но уг тодӥськы, вань на соос, ӧвӧл-а ни, может быть, ӧвӧл ни. Но ещё одӥгзэ тодӥсько на Герценэз. Наверно, со ещё улэ на. Со первой выпускын агрономической, там Ижевскын сельскохозяйственный институтын дышетскем, значит, 1958-тӥ арын со быдтэмын вылэм. Вот, солэн нимыз Герцен, Герцен Степанович Главатских. Вот, кык ар талэсь азьло солы 80 арес тоже тырмем, или, может, чуть-чуть азьлогес, может, точно уг тодӥськы. И газетын вал поздравление, газет «Новое время Удмуртии», тодӥськод на, вот КПРФ, вот, издать каре. Со отын со поздравлениез вал. Ну, мон одӥг пол сое адӟи кадь но, сое уг но тодӥськы ӟеч-ӟеч, вот. Ну, вот со одӥг сыӵе адями тоже вань. Герцен Степанович Главатских. Оло, али кылоз но. Со, наверно, улэ. А пичи дыръяды озьы Герцен шуо вал-а тӥледыз, яке кызьы ке мукет сямен? Герцен, всё время Герцен, всё Герцен. Мукетыз вошъялэ-а? Гера шуэ. А сое вот Гера пе шуизы, мынам посёлокын одӥг мурт улэ, соин ӵош дышетскем. Вань пе сыӵе Герцен ук, тодӥськод-а, уд-а, тӥледын ӵош дышетскем шуса но. Уг пе тодӥськы. А вот, говорю, агроном сыӵе вал Первомайскойын но. Со пе шуиз, Герцен шуса, вот сыӵе, сыӵе, Главатских фамилиез пе солэн. А, пе, Гера пе со шуиз, ми пе Гера шуылӥм сое. Тӥледыз ӧз но Гера шуылӥм пе. Ага. Со уг но тод вылэм, что Герцен солэн нимыз шуса. А тӥ ку тодӥды сыӵе дано ӟуч писательлэсь нимзэ, фамилизэ? Мон кемалась сое тодӥсько ни вал. А паймылӥзы-а тӥляд нимдылы? Кызьы? Паймылӥзы-а, тӥледыз Герцен нимало шуса? Котькытын но, кытчы но мынӥськод, паймылӥзы. Командировкае мынӥськод, гостиницае пыриськод, гожтоно ук отын. И вот фамилия, Дзюин фамилиез уг быгато гожтыны. Герцен фамилиез откуда, кытысь со сыӵе ним понэмын шуса. И каждыяз, котькудаз но отын тупен-тупен мачкыны турттылӥ. Сыӵе вал. Мон Привыкнуть карим, видимо, сыӵе нимлы. Дышиське. Мыным ӟеч потэ, Петрович ещё шуо монэ, тон гуртын дак хозяйкаем. Петрович шуо, ну, тӥни. Но тани музъем ужасьёс пӧлын тӥляд нимды тодмо шуыса мон малпасько, ведь? Наверно, озь, эскеронъёс трос нуиды. Тодмо, тросэз тодо, конечно, уж. Мар бордынгес ужады, кыӵе темаосъя, шуом, эскеронъёс? Эскеронъёс, наука, музъем, культура, сельскохозяйственные растениос, культураос, но удобрение. Опытъёс лэсьтылӥм ми удобрениосын. Известкаен, фосфорной, калийной, азотной удобрениосын. Вот. Герцен нимо кыӵе ке удобрение. Тани кыӵе ке технология. Герценлэн амалэз уг шуо. Ӧвӧл, ӧвӧл. Герценлэн дышетэмезъя ужаськом шуо дыр. Сыӵе ӧвӧл, ӧвӧл. Ӧвӧл-а? Сыӵе ӧвӧл. Асьтэос. Да кулэез но ӧвӧл озьы. Ӧвӧл-а сыӵе мылкыдды? Ӧвӧл, ӧвӧл. Асьтэос нылпиостэс кызьы нимады? Бадӟымез первоез Лена вал, кулӥз, вот, кыкетӥез Светлана, Ленинградской областьын улэ. Кык внукъёсы вань ни, одӥгез туэ феврале кышновайиз ни, вот. Огез дачке опять. Тоже кышнояськоно ни шуэ. Армиез ортчиз ни, туж визьмоесь адямиос. Собере пие, тани со пиеным лыктӥ, вайиз монэ машинаен. Монэ ӵош ик ужалляз отын, опытной станциын, ну, институт али, милям институт, отын ужа, вот. А пидылэн кызьы нимыз? Саша, Александр. Ага. Тӥ огшорыесь нимъёс тӥляд. Александр связано, малы со Александр мон солы. Мед, пи, кызьы ке напомнить кароз шуыса. Александр Иванович Герцен вал, писатель. Всё-таки Герценэн герӟам. 1912-тӥ арын вордскиз, 1812-тӥ, Бородинское сражение вал, Наполеон и так далее, так, именно соку со вордскемын вал. Александра Павловна мамае вал. Братэ тӥни кулӥз мынэсьтым аллё. Саша, Саня, Саня шуэм, Александр вал. Вот куинь соос связать каризы монэ. И поно-ка, пи, ним Александр, пусть напоминать кароз. И со луиз Александр Герцегович. Александр Герценович. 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 А тӥ кызьы малпаськоды, Герцен Петрович, зэм но-а тани адямилэн улоназ нимыз солэн туж бадӟым инты басьтэ? Ой, бадӟым. Мон озьы малпасько, бадӟым, бадӟым инты басьтэ, ага. Ну, калык тодэгес, может быть, нимыз, пе, он, кыӵе нимыз солэн, и сое уг вунэто, видно. Ага. Уг вунэто калык, вот, и как-то вот со внимание обратить каро, со адямилы кытчы ке мынӥськод ке, дак, ну, Герцен Петрович, Герцен, Герцен. Ага. Вот сегодня шуоно, идеало Герцен шуыса. В первую очередь нимзэ вераны туртско. Туж бадӟым тау луэ туннэ лыктэмдылы. Ваньзэ умойзэ тӥледлы, туж йӧно адӟиськиськоды ай. 82 аресэ ик ӧтсал. Тӥлед тау. Азьланьтӥськом Светы дорын кунояськонмес но вераськиськом нимъёс сярысь. Пичи дырме тодам вайисько ке, мыным туж Дарья ним кельше вал. Кыӵе ке но кино вал ук, Даурия. И мон малы ке но сое Дарья, сыӵе адями ним ужасько вал мон сое. Дарья, нош мыным со Дарья, Марья, со Лукерья. Лукерья, Лукерьяос ӧй вал но гуртын, вот, арлыдогес муртъёслэн вал но, мыным со нимъёс чик но уг кельшо вал. Пересь нимъёс кадь пото вал. Пересь нимъёс кадь, нош бадӟым будӥ но, нылы Марья луиз. До того кельше. Ну, Марья отчы ук, Мария шуиськод, Мария. Маши шуиськод ми тонэ. Но мыным Наташа ним кельше вал. Отын ик Наталья вашкала ним потэ вал. Наталья. Ну, Наташа шуком вал ук. Сямъёсъя дыр, эшъёсъя дыр кароно вал, кельшытоно вал. Ну вот, ним тырон сярысь ке, ведь Наташа но милям ниманы, кызьы ке но шуом. Ну, уггес тыршо вал анайёс, Наталья шуозы шуыса. Маша ке Марья шуозы шуыса, вань нимъёсты озьы, кызьы ке но вот, удмурт сямен берыктыса. Чебер уг кылӥськы шуыса. А со нимъёсты ик, Аксинья кыӵе ке но чебер кылӥське кадь потэ вал, малы ке но. Оксинья. А, Оксинья чебер уг ни. Вот, мынам бускель-кышное вал Оксинья. Мынам нылы табере Ксения. А Педуччи-Адючиен кызьы ай? Федотия, Феодосия. Феодора. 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 Феодосия. Озьы ик чебер-а, Федосия. Яке Федосия. А Педотча воксё со лочак кадь. Педоть, Педоть, Одоть, Педоть. Конечно, со котькудӥз ним кызьы ке но вот со нимез нуллӥсь муртэн герӟаське, гуртын, о ведь, кинэ син азяд кинэ син азяд пуктӥськоды, о, Гажамон-а со, туж ик ӧвӧл адями. И вот сэре малпаськод ни, ним адямилы марзэ ке сётэ, яке адями со нимлы марзэ ке сётэ. Вот, ну. Ну, али тани возьматонамы но чапак сыӵе тунсыко нимен тодматскомы, но сое нуллысен. Эшъёсынымы куд-ог дыръя пукыкумы серекъяськом, вот, Юрий Гагарин шуса, первый космонавт вал шуса, мынам но ним тулы озьы ик, солэн кадь ик тупа. Но мон космонавт луиськымтэ, нюлэс удысын ужаны кутски. Соин ик секытэз ӧвӧл та ним тулын, та ним тул улсын улыны. Но ним сётӥзы вал дыр одно ик космосэз малпаса. Кин озьы нимаз тӥледыз? Ну, анаелэн верамезъя, Огырчиын, роддомын ужасьёс, врачъёс шуиллям, та пияш фамилиез Гагарин бере, одно ик солы Юра ним пононо. Анае соослэсь кылзӥськем, пумиськем бераз но соос вераськиллям на, мон сярысь юаллям соос врачъёс, Юра ик-а ним понӥллямды пияшлы, ӧвӧл-а шуса. Ну, анае кылзӥськем со врачъёслэсь, понэм Юра ним. Но Юрий Гагарин туж, шуом, паськыт удысэз, быдэс инсьӧрез усьтӥз, ой ведь, музъем вылын улӥсь адямиос понна. Тӥ асьтэ сярысь вераны быгатӥськоды-а, кыӵе сюресэз, шуом, усьтӥды, мытӥды ини? Ну, мон школаме йылпумъяса, дышетскыны пыри бере нюлэс удысъя, соин малпасько, нюлэс удысын тыршыса ужасько. Соиз Юрий Гагарин космонавт, космосэз усьтэм бере, мон тыршисько нуналлы нюлэс удысын. Пичи Пурга ёрос, 42 но кӧня ке сюрс гектар нюлэс. Соин мон малпасько, со пичи ӧвӧл. Пыриськиськом нылпи садлэн конкурсъёсаз, ёрос конкурсъёсаз. Тани «Папа-мамая», национальной семьяын нырысетӥ инты басьтӥм вал. Со ми отын удмурт семьялэсь улэмзэ адӟытӥм. Алигес тани вал тулыс март толэзе «Папа-мамая» спортивная семья вал. Отын куинетӥ инты басьтӥм. Соин ик малпасько, семьямы туж дружный, турттӥськом котькуд конкурсэ пырыны но вормисен потыны ай. Бадӟымез пие Родион, кыкетӥез пие Богдан. Ну, нимъёс кузпалыным ӵош малпаськимы. Так, Юрий Гагарин сярысь йырамы малпан ӧз кылдылы. А мар шуса малпаськиды, вот кыӵе ке но сӥзёнъёсты вал ук, мар ке но шуса сётӥды ним? Ну, тани лыдӟылӥм, кин со Родион, мар сярысь со вера, Богдан кин со, тӥни соягес ним поныны тыршим. Кызьы малпаськоды, ним адямилэн улоназ бадӟым-а инты басьтэ? Ну, малпасько, кытӥяз, кыӵе вакытъёсын кытын ке но со юрттэ но дыр, кытӥяз ке но со, фамилиез шуо но учко, шуом, никакой роли со не играет. Соин малпасько, со нимтул вакытын интыяз туж умой пала мед со шудоз нимтул. Туннэ ми дорын куноын эшшо одӥг туж аспӧртэмлыко нимо нылкышно — Гавана Феоктистова. Ӟечбуресь, Гавана Вениаминовна. Умоесь. Умоесь. Гавана Вениаминовна Феоктистова Ижкарысь 57-тӥ номеро школалэн кивалтӥсезлэн воштӥсез луэ. Озьы ведь? Озьы. Тодӥськоды-а, мар гожтэмын тӥляд нимды сярысь визьмо книгаосын? Уг. Вот мон верало. А лыдӟемды но ноку но ӧвӧл асьтэ нимды сярысь? Ӧвӧл, но тодэме потэ. Ага. Мынам но. Вот. Гаван, но вань ик лэся сыӵе ним, книгаосын гожтэмын бере. Гаванаез валан понна соин кема дыр ӵоже артэ улоно, ужано. Троссэ ачиз сярысь уг шарая, уг яраты мурт азьын усьтӥськыны. Со вискын ик туж вераськись, мукетъёсыныз капчиен огкыл шедьтӥсь адями. Со пичи дырысеныз тодэ, кин луоз. Быръем удысаз туж ӟеч специалист луэ. Соглаш-а та верамъёсын? Соглаш. Тупа тӥледлы, о? Тупа, тупа. Ага. Вот, а кытысь тӥляд та тунсыко нимды, Гавана? Кин сётӥз, о? Ну, кин ним сётэ? Ним сётэ атай, анай, бен. Соос ик сётӥзы мыным сыӵе ним. Ага. А кытысь шедьтӥллям? Ма малпаса? Ма малпаса. Азьлон сыӵе туж патриотический калык вал. Ага. И сыӵе вал университет марксизма-ленинизма Советской ульчаын. И атае сое быдтыкуз, диплом ужзэ лэсьтӥз «События революции на Кубе». Кубаен герӟаськемын. Кубаен, бен, бен, бен. И сыӵе со, кыӵе ке сюлмаз ик пыӵаз со, сыӵе республика, и шуэ, ой, ну, эшъёслы шуэ, мынам пе вордскиз ке пие, мон солы ним поно Фидель. Ага. А эшъёсыз шуо, а если солы, а если ныл, ма карод? Фидель ӧвӧл ук. А со шуэ, малпаськы, трос пе мон ӧй малпаськы, верай Гавана шуса. Ага. Собере куинь пол пе верай Гавана, Гавана, Гавана. И сыӵе пе кыӵе ке но ӝог, жингырес уг окмы. Ага. Мон пе Гавана ним поно, и ещё кыкетӥ Н ватсало на. Бен. И табере луиз Гаванна. Ага. И мон одӥг толэзь пала нимтэк вал, потому что ЗАГСын сыӵе ним понны уг лэзё вал. И атай... Озьы, озьы, атай шуэ, мон пе лыктӥ ЗАГСэ, и со шуэ, одӥг том вайизы, кыкетӥ том вайизы, куиньметӥ. Нимъёсын. Вот 15 том. Со сяна пе котькыне, атай шуэ, котькыне пе тӥ мыным вае томъёсты, но мон пе соосты учкыса но, азьлон первойзэ ик учки пе Агафья, Авдотья. Ну, кызьы пе мынам ныл Авдотья, сыӵе уг кельшы. И собере пытсай, остальнойзэ ӧй ни пе учкы. Гаванна и всё. Гаванна и всё. И ваменэс, и соосыз ЗАГСын ужасьёс но ваменэс. И вот озьы толэзь пала мон нимтэк вал. И ну, гуртады то нимды вал ук ини, Гаванна шуса, ну, бен, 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 бен. А свидетельство уг сёто. И директор, кивалтӥсь, ЗАГСын кивалтӥсез, бен, со кошкиз отпуске. И воштӥсез шуэ: «Ой, сётон, кыӵе ке акылез пе тон потӥд». Пиосмурт, мон пе гожто, конечно, но мынам пе киы куалекъяса пе гожтӥсько. Но не переживайте, эн сюлмаське, эн сюлмаське, шуисько пе мон сое, буйгатӥ пе со егит нылэз. Вот. И озьы ик сыӵе. Ну, ведь зэмзэ ке, Гаванна Вениаминовна, асьтэлдыз умой шӧдӥськоды-а та нимын, яке воштымды потылӥз куке соку но, пичи дыръяды? Туж дышымтэ ним. Монэ кызьы ке но одӥг-одӥг школаын, школае лыктыса, кызьы ке но пиналъёслы секыт вераны вал. Ещё Вениаминовна, да, секыт. Ну и Гаванна, Гаванна, кыӵе ке непривычно, мар-а шуод. И дышетӥсьёс шуизы: «Давайте ми Галина тӥледыз нималом, нималом, бе, куспамы». Ну, мон как бы противиться, соглаш луи, бен, соглаш. И собере вот начальной школаын монэ кин ке, кин ке Галина шуылӥз. Пичи дыръяды, пинал дыръяды. Пичи дыръяды, да. А собере школаез быдтыса, училище культуры мон пыри, собере институтэз культуры быдтӥ Пермын. Отын всё-таки взрослый адямиен, бен, уже Гаванна. Ну, а кызьы культура удысын, да, бен, культура удысын. Вот удмуртъёс мусояськыны ярато ук, а? Светик шуо, милемыз шуом. А тӥледыз кызьы, Гавик шуо вал-а, мар-а? Гавуша. Гавани. Вот кыӵе ке Гави, бен, Гави. Гави. Игринский районын мон, отын мынам выжыосы, и отын шуо Гави. Ой, Гави пе лыктон, но туж со витё вал, и мусо мыным со кылӥське вал. А тӥляд асьтэлы нимды котьку юрттэ-а? Кыӵе ке но учыръёс но луыло дыр ведь, яке кызьы ке но люкетэ-а со? Ну вот калыкъёс, мынам али папае ӧвӧл ни. И пичи дырысен, тань мон сыӵе институтын дышетскыку ик, ми люкаськиськом вал, родственникъёс, ӝӧк сьӧрын, и первый тост кыӵе ке но луэ ке, луэ вал, папа вера вал. Ваньмыз, вот первый кыл: малы тӥ сыӵе ним понӥды шуса. И вот ваньмызлы интерес бен. интерес ваньмызлэн потэ. И со шуэ, мынам пе сыӵе потэ, мед со куба сямен эрико луоз. И медам но, но мон сыӵе творческий, а мар, адями шуо. И кыӵе ке со атайлэн малпанэз вал сыӵе, что сыӵе адямиосты мон сямен кыӵе ке клеткаын, рамкаосын возьыны уг яра. И мон мед вот кыӵе ке быгатонлыкъёстэ капчиен шараяны мед быгато, да? Да. Озьы, и мед мон адямиослы кыӵе ке польза, а мар-а, нуо шуса. Ну, солэн малпанэз быдэсмем кадь. Бен. Озьы ик малпасько. Ну, ведь тон сизьыметӥ школаын, мон тодӥсько, кыӵе тӥ уж нуиськоды, ведь мар гинэ уг даурто отын, удмурт кылэз но дышетыны кутско, пӧртэм-пӧртэм тани ватсаса тодон-валан сётон удысты тӥляд туж зол азинскемын, оркестрзы но вань, Саша Шихмин тани тӥляд дышетэм пияшты, ведь быдэс шаермылы тодмо. Школаысь потӥз. Милям школаысь. Туж творческой пиналъёсты. Со тӥни тӥляд но тыршемдылэн вань дыр, ведь люкетэз. Мыным туж яра. Мон али кыӵе ке альтернатива, а мар-а, занятости адӟисько, вот, эстетическое воспитание. Мынам вот сыӵе мылкыды вань, ваньмыз люкаськыны кадь. Огинэ карыны. Огинэ ваньзэсты карыны. Ӵошен вамыштыны коммунизме. Да, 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 да. Нуны. Кыӵе ке, вот кыӵе ке. Горд флаг кияды. Бен, атайёс, анайёс, атайёс школаын монэ, мон пе бульдозер сямен пе, надоело ини мыным. Бульдозер сямен школаын ваньзэ донганы, донганы, донганы. А атайёс шуо, эн, бульдозер ӧвӧл тӥ, тӥ милям локомотив, шуо. Ну, кыӵе ке но, это, мылкыдэз ӝутэ. Мылкыдэз ӝуто, о. Асьтэос нылпиослы кыӵе нимъёс пониды? А мынам картэ шуиз. Картлэн нимыз кызьы? Интересно, он говорит, окмоз мыным, тазьы пе окме ини мыным сое. Потому что раз, ну, кызьы ке но, кызьы шуод, пророчить, а мар-а, кариз атаез, что мед свободный остров Куба шуса сямен луоз. Табере пе мон со свободаен котьма кар. Каждый нунал пе мон ӵукна султыса малпасько, ма пе йыраз пыроз та кышнолы. Вот. Кызьы нима тӥледыз, озьы ик Гавана яке Озьы ик. А кызьы ке Гавана ик. И нылдылы собере кызьы ним пониды? И шуиз, мыным окме. Доза. Доза окме ини. И собере мон просто Елена. И нылызлы понӥз ним Елена, а пиелы ним понӥзы Саша, Александр. Понӥзы, шуэ, со вообще как бы мон пе отын ӧй вал. Ӧз куриськы та уже. Елена, Александр. А мон кызьы ке но, мыным картэ шуиз, тынад пе ужед пинал вайыны. Ага. А ним тырыны мынам. А ним тыро мон, образование мон сёто. Вот мынам картэ шуэ, вот ним пе поныку, анайёс, атайёс йырынызы мед малпаськозы, мед тупалоз шуса атай нимынызы. Бен, мед малпаськозы. Кызьы пичи дыръяз сое нималозы. Кызьы в юношеском возрасте кызьы сое нималозы. А бадӟым будӥз ке кызьы. Может, кивалтӥсь но калык, адямилэн луэмез потоз ведь. А кыӵе ке Жирик или Мырик, шуизы ке, дак ма со сыӵе пе. Огшоры ним борды огшоры ним куриське. Конечно. И марым, фамилиен но мед ыштык-ыштык тупалоз. Чузъяськемез. А тӥляд... Но тӥ фамилидэс быръиллямды кадь, Феоктистова Гаванна Вениаминовна. Кызьы ке дыши ини мон. А нылдыр фамилидэс? Уг ке но дыр тупалэ. Шкляева. Шкляева Гаванна. Ой, со сыӵе, мынам картэ туж гордиться кариське со. Шкляева, Гаванна Шкляева. Это удмуртъёслэн гинэ пе сыӵе йыразы пырыны может, кызьы пе. Ладно, мон пе тыныд, тон мыным обязана. Фамилия сётӥ. Фамилия сётӥ. Умой фамилия пе мон тыныд сётӥ. Озьы ик пе луысал тон. Гаванна Шкляева, ну ма со сыӵе. Или Анжелика Корепанова, да? Ага. Вот тоже уггес озьы. Уггес тупа. Соин ик сое туж малпаськоно. А ним тырса атайлы, атайёслы, анайёслы туж малпаськыса ним пононо. Вот кыӵе ке но выбор кыле за ними, о ведь, но ним нуэ со, Валтэ. Валтэ, да, и по жизни, а мар-а ӟучъёс озьы шуо ук. По жизни. Ответственность. Бен, бен, бен. Кыӵе ке но маке вот, нимен герӟаськемын та улонын, о. Вот. Вообще, вань-а пумитамды Гаванна нимо нылкышноез? Ӧй на кылы. Ага. Весь родительёс монэ шуо, вот кызьы ке люкаськыса, соослэн сыӵе мечта вань, а мар-а, Кубае монэ келян. Пыраклы. Тӥ пе кызьы пе тӥляд чида озьы сюлэмды, 50 ар, тӥляд пе 50-лэсь трос ар ни, и тӥ до сих пор пе Кубае но ӧд ветлэ на. А потэ? Кыӵе ке некогда. Потэ. Дыр ӧвӧл. Ох, кыӵе тӥледыз пумитасалзы отын. Вот соос, анайёс, атайёс, ого, верало, тӥ пе кызьы пе тӥляд чида, интернетэ пе тӥ сярысь гожтоно вал. Мед пе соос чортозы. Ага, ну, малпасько, потэ, мон ветлысал. Тӥни та передача бере тӥляд сюрес усьтӥськоз ини Кубае. Туж бадӟым тау лыктэмдылы туннэ. Тӥлед туж бадӟым тау. Тау, та нимды зэм но вот югдытӥсь выллем мед луоз, локомотив мед луоз трос пиналъёс понна, анай-атайёс понна, трос нылпиослы тӥледлы сямен ик эрик мед усьтоз асьсэды кызьы ке дуннеын усьтыны, шедьтыны. Ну вот, нимыныды гинэ паймытоно медаз лу, тазьы ик али сямен ужъёсыныды но мед паймыны кылдоз ужъёстылы. Туж яратӥсько мон ужан пиналъёсын, и аслэсьтыз кыӵе ке результат, а мар-а, шуод, адӟиськод ке, мылкыд ӝуске. Тазьы ик мед луоз. Тау. Асьме нимы сярысь но вераськоно дыр, нылъёс, шуисько. А то весь мукетъёс кариськом. Кыӵе бадӟым проектлы кутскон сётӥз со. Нимъёс шуи но, шонер ик дыр вал, котькудмылэн одӥг нимез нуллӥськом ми но, ке но сямы пӧртэмесь ук. Озьы ке но со кыӵе ке но вордскем дырысенымыз Светлана ним пе сётэ кыӵе ке но кужым. Славян нимысь со сайкыт, югыт шуэмез возьматэ, о. Нош астрологиез чылкыт, югыт шуэмез возьматэ. Астрологиез но психологъёслэсь веранъёссэс лыдэ басьтоно ке, Светлана огдыре тыл но, йӧ но. Вань асьмелэн. А котькинлэн со вань дыр. Светланалэн гинэ ӧвӧл ведь. Со таӵе но луыны быгатэ, сыӵе но луыны быгатэ. Кызьы гожтӥзы, озьы ик сэре улом ни. Ну вот, висъяське Светлана адямиез туж зол яратыны быгатэменыз, висъяськиськом ук. Конечно. Но отын ик вӧсь но карыны быгатӥськом. Ну, соиз но вань. Соиз но котькуд адями, котькуд адями быгатэ дыр озьы шуыны. Озьы ик юрттыны быгатӥськом мукетъёсызлы, шуо. Ну, соин ик асьмелы но вазисько юрттӥськыны. Малы ке шуоно, асьмеос дась юрттыны котьку. Вот. А мынам лыдӟеме вань на, нылъёс. Светлана пе дӥсяськыны яратэ. Но кытӥяз со дӥсяськонэныз со сереме но усьыны быгатэ, серемес но адӟиськыны быгатэ, мултэссэ. Чеберъяськыны выременыз. Чеберъяськыны выременыз, лэся. Ну, асьмелы сэре серем ум потӥське ук, мукетъёсыз вералозы ни, серем адӟиськиськом ук, куд-ог дыръя луылэ но дыр. Куд-ог дыръя луылэ но дыр. Ну, вань, вот тӥни таизъя мон соглаш. Куддыръя сыӵе аспӧртэм дӥсяськем потэ. Ну, вот всё-таки астэ кутӥськод. Ну, луылэ. Аспӧртэм дӥсяськыса но потӥськод. А вот, о, мынам куддыръя вот дӥсьтонэ уг эстырмы. Вот адӟисько асме вот кыӵе ке но аспӧртэм дӥсен. Ну, вот. Со Светлана нимлэсь уг поты ни дыр, соиз мукет сямъёслэсь поты ни дыр. Ну, зэмзэ ке, тани пуштроссэ чузъяськемзэ лыдэ басьтоно ке, Светлана югыт луыны кулэ, ведь малпанъёсын но, мылкыдъёсын но. Чик но югыт ӧвӧл. Малпанъёсын шуэмын, не йырсиен. Тӥ тани Светланалы золгес кельшиськоды кадь, но монэ пичи дыръям, зэмзэ вераса, мукет ниманы туртто вылэм, малпало вылэм. Мынам Лена нимы луыны кулэ вылэм, но мынэсьтым азьлогес дыртыса вордӥськем сузэре, табере семьяямы Лена вань ини, и вот Светлана луиське. Лена нимдэ басьтэм со. Со басьтэм, но вот маиз тунсыко мыным потэ, вань адямиос, кудъёсыз монэ тани нырысьсэ адӟо? Нырысьсэ адӟо, Лена, ну, нырысьсэ но ӧвӧл, тодо соос мон Света шуыса, но вот янгышаса вазисько Лена шуыса. Ну, апаедъя со. Ну, ӧвӧл, апайме тодӥсьтэм адямиос. Мыным потэ, тупасал кадь, мон Светлана. А мыным тани Тамара ним понын туртто вылэм. Мыным Такъян. А вазиськыло-а нош Тамара шуыса? Уг, ма со ним воксё артэ но кыллемтэ монэн но. Вот али но мынам кыллем лэся. Мыным Такъян шуыса вазиськеме потэ шуылӥзы. Мыным куд-ог дыръя Оля шуэмзы вань. Оля. Оля? Ну, тазьы-а, тазьы-а, но Светлана луиськем, асьмеос огазеяськиллям. Тани учке, сыӵе гожтэмын чебер. Светлана, чылкыт, югыт, олокыӵе но кылъёсын гожтэмын ук асьме нимы сярысь. Ну, нимыз ик озьы, Светка лэсь бере. А малы ке но черк кема дыръя сое нимез ӧз басьты ук. Паймоно кадь, о. А вот ини чукындэремъя асьмеос ваньмы куиньнамы Фотинья озьы. Ой, кельшытак со ним мыным. Со озьы, со но Свет шуэмез возьматэ. Фотинья, ну. Мынам мамае пичи дыръям, тодӥськод-а, Фотинья, лушкем вераз вал мыным, тынад эшшо одӥг нимыд вань, черк нимыд, Фотинья, но нокинлы но эн вера, эшъёсыд серекъялозы, шуиз вал. Вот анаед но валам, а. Ну, али тани чебер потэ мыным со ним. Ну, берло дыре, шонерзэ вераса, та ним пыртэмын ини. Черк нимъёс пӧлы. Светлана пыртэмын. Ну, асьмеос всё равно Фотинья кылим ни, чукынӥськыку, асьмелы озьы гожтӥзы ни бере. Со понна кык ним. Бен? Ну вот али но мон куд-ог дыръя малпасько но, малы меда всё-таки монэ Такьян ӧз шуэ. Малы ке шуоно, Такьян ним кемалась ни черкын календаре пыртэмын. Но Можгалан нош али но ужа Такьян нимо клуб. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Можга ёросысь ёзэтэзлэн бурд лулаз ужась нылкышноослэн «Такьян» клубзылы туэ 20 ар тырмиз. Солэн кивалтӥсез — педколледжысь дышетӥсь Татьяна Сергеевна Иванова, Ашальчи Оки нимо йӧскалык премилэн лауреатэз, озьы ик Трокай Борисов нимо колледжен юнматэм премилэн лауреатэз, Удмурт Кенеш огазеяськонлэн Можга ёзэтэзлэн данъян премиен пусъем, Удмурт Элькунысь сӥё-дано дышетӥсь, Удмурт Элькунысь калык дышетӥсь. Аслаз котыраз Татьяна Сергеевна огазеяны быгатӥз ачиз кадь ик визьмоесь, чебересь, быгатӥсесь, котыр ласянь синмаськымонэсь удмурт нылкышноосты. «Такьян» клуб пӧртэм тунсыко ужрадъёс нуэ. Ас удысаз синмаськымон адямиосын пумиськонъёс радъя. Соос дорын вал ини, кылсярысь, педагогикая наукаосъя кандидат Надежда Шишкина, крезьгурчи Виктор Ильинских, суредась Владимир Кашин, кылбурчи но композитор Сергей Сазонов. Озьы ик толэзьлы быдэ такьянъёс экскурсиен вуылӥзы ини Алнашысь Ашальчи Окилэн, Можга ёросысь Бадӟым Сибы гуртысь Вера Толстаялэн музейёсазы, Можгаысь Николай Батеряков нимо библиотекае но трос мукетазе. Кылдэм дырысеныз клуб ужа Можгалась Трокай Борисов нимо педколледжын. Туннэ ми дорын куноын та клублэн кивалтӥсез, сое радъясь Татьяна Иванова. Ӟечбуресь, Татьяна Сергеевна. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Вал куке но сыӵе телепрограмма «Такьян» нимо. Сое малпаса, яке асьтэлэсь нимдэс малпаса клубдылы таӵе ним понӥды, «Такьян»? Ну, мон малпасько аслэсьтым нимме но шуыса, но со нимез мон ачим ӧй сёты. Нырысетӥзэ люкаськыкумы, со вал чапак 20 ар талэсь азьло, люкаськимы 17 кузя, но мон туж сюлмаськи, калык лыктоз-а, уз-а, нырысь люкамелэсь азьло шыпытэн юалляса ветлӥ, мӧйыгес дано Можгалась нылкышноослэсь, люкаломы-а сыӵе клуб шуыса. Ваньмыз люкалоно шуизы, собере люкаським но, ним но отысен малпамы, но ним дэмлаз Можгалась калык театрлэн режиссёрез, кытчы мон ветлӥ трос аръёс ӵоже шудыны, Мария Михайловна Иванова. Со шуэ: ачид Таня бере, Танялэн нуналаз люкаським, Такьян шуоно, удмурт сямен Такьян ук. И со дырысь со озьы ик луиз. А вот со клубе такьянъёс гинэ уг ветло дыр ук-а? Уг, такьянъёс гинэ уг ветло. Вань мылкыд карисьёс. Ага, кыӵе арлыдо адямиос отчы ветло? Ку люкаськиськоды тӥ? Ну, тросгес тодэм потэ вылэм та клубды сярысь. Калык театре ветлыса, кӧня ке ар, мон пинал вайи но нылыным пукыны кутски. Мынам дуннее буш кылиз кадь. И со бордысь ик маке но кароно, тӥни со «Такьян» клуб кылдӥз. Но малпасько, ма каромы отын. Но нырысь ик мынам малы ке но потӥз, ачим кадь нылкышноосыз, может быть, кутэтлэсь одӥг-кык часлы ке но висъяны, мозмытыны. Потӥз удмурт культураысь сям-йылолъёсыз маке но тодыны, мургес валэктыны. О, собере Можга ведь туж удмурт город ӧвӧл-а? О-о. Потӥз удмурт нылкышноосын, тросгес удмурт нылкышноосын тодматскеме. Потӥз аслам удмурт дано адямиосын пумиськылэме, соосын тодматскеме. Но одӥгнамелы мон кызьы, мон дорам ӧтисько шуыса уг ӧти уго ведь. А табере мынам вань «Такьян» клубе, мон доры лыкто клубе кадь шуыса, отын калыкез но луэ. Мар кыске кышноосты отчы? Мон малпасько, ог-огеныд вераськон. Маке сярысь шумпотэмдэ но веран, вормонъёстэ но веран. Милям котькуд ар нырысетӥ яке арлэн пумаза одӥгез занятимы луэ «Мынам вормонъёсы». Котькуд ар сямен ик тыршиськомы кыӵе ке но эмчиен пумиськыны. Нылкышно ведь со аслаз семьялэн врачез, эмчиез. Котьма сярысь сюлмаське, аслаз но тазалыкез, кузпалызлэн но, нылпиосызлэн но тазалыкез. Соин ик. Тужгес но воргоронлэн, со соку ик култӥсько уга. Озьы, озьы. Мынам температура. Вот. Озьы нылпи эмчиен но пумиським, нылкышно эмчиен но, терапевт эмчиен но пумиськылӥськом. Психологъёс вуо. Так, психологен, арлы сямен ик психологен пумиськиськом. А киужъёсын выриськоды-а татчы? Ум. Уд-а? Ум. Киужъёсын ум. Чисто интеллектуальный клуб. Ну, малы ке шуоно, ми люкаськылӥськом час, час но ӝыны. Ну, куд-ог дыръя 2 час луэ. Ну, адӟытонъёс, тани мон тае пӧрмытӥ, тае пӧрмытӥ шуса, ог-огдылы уд вайиське-а возьматыны? Милям тани арлы шумпотонъёсы, соос грамотаоссэс вайыло, вормонъёссэс, нылпиоссылэсь вормонъёссэс. Одӥг пол ортчытӥмы, мон анай, тодӥськод-а, кыӵе шумпотыса веразы асьсэ пиналъёссы сярысь. Грамотаоссэс возьматъяло, вот данъяськон. Котькымай мед шуомы, уж дорын асьмелэн котькыӵе вормонъёсмы мед луозы, но нырысь асьмеос анай. Анай нылпиосмылэн вормонъёссы со тужгес но вылӥ вормонъёс, мон шуысал. Тӥляд но кыӵе ке но грамотады бордады вань шуса учкисько. Мар со, данъет кыӵе ке но кагаз шуса. Так, ну та грамота ӧвӧл, та сертификат, кылем арын вордӥськем нуналлы нылпиосы таӵе кузьым лэсьтӥзы. Мон туж пайми, табере та сертификат возьматэ бадӟым, Большая Медведица, Кизилиын, созвездиын, Кизили люкаськемын, вань пичи-пичи гинэ, 15-тӥ размерезъя со, 15-тӥосыз пӧлы гинэ пыре пичиезъя. Такъян нимо кизили. Мон табере отчы учкисько но, кытын меда мынаме, шуисько. Владелец именной звезды. Да. Именно со именно зарегистрировать каремын, сое шедьтыны луоз. Татын вань, ну, кытысь шедьтыны луэ ведь. Адӟиды ни-а? Ӧй на адӟы, ӧй на адӟы. Кытын ке но со пӧлын вань. Табере тӥни та борды марым кулэ. Маин учко ай? Озьы шуо, телескоп, телескоп кулэ. Вуоно вордскем нуналады. Ну, со вот Такъян мукетъёслы но валантэм но, со ведь учкылӥсьёс вань ук, сое и Такъян нимын, удмурт ним отчы вылӥе тубиз. Татьяна ним сярысь туж тунсыко гожъямын, со азьветлӥсь, кылдытӥсь, но ваньмыз со тӥледлы тупа, о. Но тӥни та улонын нимды юрттэ-а тӥледлы? Асьтэлы? Мон вераны уг тодӥськы. Но озьы шуысал, кыӵе мак ортчытыны, ма лэсьтыны мылкыды луэ, мынам со пӧрме. Оло юрттэ. Но так тунсыкъяськиды-а куке нименыды, учкиды-а, таиз тупа мыным, таиз уг тупа? Ну, учкылӥ, учкылӥ, тросэз тупа. Тросэз тупа. Тросэз тупа, кызьы мыным верало. А вот нимез чузъяськыто ке, котькуд адямилэн кыӵе ке но образэз, ассоциациез кылдэ ук ведь герӟаськемын нимен. Мыным Такъян шуо ке, кыӵе ке но небыт-сямо, рос-прос но валась адями кадь син азям пуксе. Сыӵе-а тӥ? Ну, мыным потэ на, отын ваменэсэз но вань. А мыным вот, вот, чурыт пуса, кыӵе ке но марым каре, тани Татьяна шуом ке, сыӵе небыт кылӥське, вот Онегинлэн, ну, Евгений Онегинлэсь Татьяна кадь сыӵе ненег. А Такъян сыӵе зэмзэ но вот кыӵе ке но ваменэс кадь. Со чурыт пусэз возьматэ, сыӵе, ух, шуэмзэ. Удмурт ним ук со. Такъян, асьмеос тодӥськом, кемалась дырысь со ним вань, гурт котырын, кытын ке но, тазьы карытэк но уг луы дыр ведь. Тани мон азьын но вераськиз, 10 нылпиосын, тямыс нылпиосын азьло вал ведь, соосыз ведь кытын ке но. Асьмеос тодӥськомы, удмурт семьяос ноку но нылпиосыз ӧз шуге. Но кызьы ке но соосын быгатӥзы кивалтыны, кытын ке но чурыт кыл но кулэ вал дыр. Кытын ке но пумен, да, чурыт пусэз пуктоно но вал дыр, шуыса мон малпасько. Ну, мон шуысал, Такъян ним вӧзы мынам ватсаське на дыр вордӥськем, тани зодиак но шуиськомы. Так, близнецы. Со тани тазьы ӧжыт. Вот тае верано вал, верано вал, шуисько мон, о, но. Ой, Мыным ай улоно, со адямиен ӵош ужано, уг вера. Тӥни озьы мон, вот асме мон шӧдӥсько чакласа, чакласа. Кык мурт улэтӥ пушкын. Озьы но, может, луыны быгатэ. Такьяна. Собере Такьянаез Такьянай но шуо ук ай, о. Такьянай, Такьяна апай. Милям гуртын Срака Такан вал. Такан нимо адями. Ну, Татьянаез Такан шуо. Ну и собере мон малпасько, тани близнецъёсыз куд-ог дыръя шуо: ой, со сыӵеесь, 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 властноесь или так далее. Татчы ним вӧзы ватсаське на, шуысал мон, арлэн вордӥськемез. Мон шыр. И вот со ваньмыз, Такьян но, близнецы но ведь, эгезэос но, шыр но, ваньмыз огазьын, наверно, со кытын ке но мон шыпыт, мынам шыпыт улэме потэ кытӥяз. Тазьы. Ну, кин азьы медам пота, ну, кин. А кык дыръя флаг кие кутыса азьпала мынэ. Кытӥ, о, ну, со ик кароно ини. Вот тӥни со но вань. Егит дыръям, семьяе но ӧй вал на ай, мон шуисько вал: мынам луоз куинь нылъёсы. Ирина, Марина, Карина. Озьы луизы? Мынам куинь нылъёсы. Но одӥгзы но со нимъёс ӧз луэ. Малы? А куке пиналэз уже нуллӥськод, со сярысь малпаськиськод, улонэз сярысь малпаськиськод, малы ке но со ним сое мед валтоз шуыса, мар-а, мед утёз шуыса, кыӵе ке но малпанъёс мукетгес луо вылэм. Со воксё но Ирина ӧвӧл, со сыӵе вылэм шуыса малпаськод. Озьы кызьы ке но. Ачиз пинал валэктэ кадь-а, кыӵе ним солы сётыны. Собере адӟиськод но, кыӵе та Ирина. Да, да. Кызьы нимады? Оля, Лена но Ксюша. Быдэс ним, быдэс нимъёсы. Нош тани тӥ егитъёсын ужаськоды ук-а, педучилищеын дышетӥськоды соосты, трос-а пумисько Йӧспӧртэм нимо студентъёсты? Вань-а пӧлазы? Ну, озьы мон ӧй шуысал, но ог вакытэ тани одӥг классын сизьым Оляос пуко вал. Табере Оляосты тылын утчаса. Оляос али, Оляос али ӧвӧл ни, али трос Настяос, азьло Настяос ӧжыт вал. Одӥг классын туж тунсыко вал, пукизы Ия, Лия, Вилия. Ия вал Пурга ёросысь, али но отын ик ужа, со школаын дышетэ. Лия вал Можга ёросысь, а Вилия вал Башкириысь. Или Татарстанысь вал. Вот. Туж сыӵе тунсыко. Шер пумиськылӥсь нимъёс но: Полина. Ӧй вал, ӧй вал но, одӥг классын кык Полинаос. Тӥни озьы но луылэ. Вот кызьы шуод табере, не фамилийничай, а? Ну, фамилиятэк но кызьы уг луы. Оля. Милям Лена одӥг, Лена кык вал, например. Сыӵеез. Олег П, Олег Е вал милям классамы. Ну, тани Михайлова Света Алексеевна, но Михайлова Света Александровна вал, ӵош пуко соос но. Кыксы ик одӥг кадь но. Александровна, соосыз уже озьы гинэ шуиськом, Александровна. Атай нимзыя. Атай нимъя гинэ ни, фамилизэ но, нимзэ но ум ни вераське вал. Тӥни озьы но луылэ. Света шуо ке, ваньмы вазиськиськом. Озьы. Бен, бен. Собере фамилиен. Фамилитэк кызьы но уг луы ни. Да, фамилитэк уг луы ни. Туж бадӟым тау туннэ лыктэмды понна, азинлык, тазалык, шудбур, Такьянды сыӵе ик кизили кадь яркыт мед пиштоз. Тау. Бадӟым тау ӧтемды понна. Туннэ трос нимъёсын тодматскыса ӧм вуттэ, но мон, Светлана Кибардина, оскытӥсько: улонмы кузь на, программамы кема улоз на, соин ик та студиын трос асьсэлэсь нимзэс данъям адямиосын пумиськомы на. Мон, Светлана Белых, сӥзисько: яратэ асьтэлэсь нимдэс, со юнме тӥледлы сётэмын ӧвӧл. Ӧжытгес оскелэ психологъёслэн, астрологъёслэн нимъёс пумысен гожъямзылы, оске асьтэлы, ас кужымдылы. Мон, Светлана Пикулева, сӥзисько ӟеч ужъёстылы ӟеч мылкыд. Ӟеч ужъёс гинэ туж ӟеч данъялозы тӥлесьтыд ӟеч нимдэс. Ӟеч луэ.